Thansa. और फिर से कहने वाला हूँ सबको, धनपुर से तिपरा मोथा फाइट करेगा। बहुत साल हो गया है कि धनपुर में इंडिजिनस पार्टी ने कभी फाइट नहीं किया, हमेशा एडजस्टमेंट किया, या फिर कांग्रेस के साथ एडजस्टमेंट किया या फिर बीजेपी के साथ एडजस्टमेंट किया। लेकिन धनपुर में जो हमारा तिपरासा का पॉपुलेशन है, बहुत हाई है और मुझे लगता है कि अगर ग्रेटर तिपरालैंड के लिए फाइट करना है तो वैसा कोई भी कॉन्स्टिट्यूंसी हमको नहीं छोड़ना चाहिए जहाँ में तिपरासा का पॉपुलेशन अच्छे नंबर में है। तो माताबारी में मैंने कह दिया है कि हम फाइट करेंगे और धनपुर से हमने पहले से कहा है और मैं फिर से कहना चाहता हूँ कि हम लोग फाइट करेंगे। अभी अमियो ने कहा कि धनपुर सेकंड ढलाई है। मैं बोलता हूँ कि ढलाई, धनपुर या कोई भी जगह हो, ये सब वीआईपी कॉन्स्टिट्यूंसीज था। यहाँ में मानिक बाबू इतने बार जीत के आए हैं। यहाँ से हमारे केंद्र मंत्री प्रतिमा भौमिक जी उम्मीदवार थे, वहाँ से समर चौधरी होम मिनिस्टर थे, लेकिन धनपुर में एटलीस्ट हमारे तिपरासा एरियाज में हमने कुछ डेवलपमेंट नहीं देखा। क्यों? क्योंकि एमएलए अपना तिपरासा नहीं है। अगर हम लोग अपना एमएलए तिपरासा को बना के जाएगा तो तिपरासा एरियाज में भी डेवलपमेंट होगा। ये बात क्लियर है। आपने तिपरासा का वोट लेकर आप मुख्यमंत्री बने, आपने तिपरासा का वोट लेकर आप होम मिनिस्टर बने, आप तिपरासा का वोट लेकर हर इलेक्शन फाइट करते हो, लेकिन इलेक्शन के बाद अपना तिपरासा गांव में किसी को पानी का प्रॉब्लम है, किसी को नौकरी नहीं मिल रहा है, अभी बारिश होगा, छत टूट जाएगा, पीने का पानी का प्रॉब्लम है। तो धनपुर इतना इम्पोर्टेंट एरिया हो के भी किसी को आज तक कुछ, हमारा तिपरासा को कुछ नहीं मिला। इसके लिए इस बार धनपुर से मैं सबके सामने क्लियरली बोलना चाहता हूँ कि तिपरा मोथा अपना उम्मीदवार देगा और तिपरासा एमएलए भी निकाल के धनपुर से हम लोग इस बार धनपुर में अपना एरिया को डेवलप करें। ये बात क्लियर है। तिपरा मोथा ने सबको बोला है, थानसा के लिए आइए। मैंने इसके लिए आज जब आईपीएफटी से किसी ने ज्वाइन किया है, किसी ने कम्युनिस्ट पार्टी से ज्वाइन किया है, इन्होंने सीपीएम के खिलाफ एक शब्द नहीं कहा, आईपीएफटी के खिलाफ एक शब्द नहीं कहा। आईपीएफटी का भी डिमांड तिपरालैंड है, हमारा भी डिमांड ग्रेटर तिपरालैंड है। 99.99% एक ही डिमांड है। हम लोग दिल्ली में जाकर अपना तिपरासा का डिमांड रखेंगे। इसके लिए जितने लोग एक प्लेटफॉर्म में आकर एक आवाज़ में, अगर आज हम लोग ने अपना तिपरासा का प्रॉब्लम को पहले रखा और पार्टी का प्रॉब्लम को बाद में रखा, तो हम लोग का कल्याण होगा। इसके लिए मैं सबको अपील करता हूँ, आईपीएफटी को फिर से अपील करता हूँ, मेवार कुमार जमातिया, उनके एमएलए, उनके जनरल सेक्रेटरी धनंजय त्रिपुरा, प्रशांत देवबर्मा, सबसे अपील करता हूँ कि आप भी आ जाइए एक संग। मैं रेडी हूँ। हम लोग एक ही मंच में आकर अगर अपने लोगों के बारे में बात करेंगे तो दिल्ली में कुछ मिलेगा। अगर हमें अलग-अलग होकर फाइट करना है तो divide and rule policy जो त्रिपुरा में 70 साल से चल रहा था वो चलेगा और हमें कुछ नहीं मिलेगा। इसके लिए मैं हाथ जोड़ के सबको बोल रहा हूँ, आइए, हम लोग का फाइट एक ही है। मैं जितेंद्र चौधरी जी को भी, जिसको मैं पर्सनली बहुत सम्मान करता हूँ, मैं उनको भी अपील करता हूँ कि आप भी मेरे मंच में आइए। ठीक है, आप जहाँ में हैं वहाँ में रहिए, मुझे कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन हमारे मंच में आइए और एक आवाज़ में बोलिए कि तिपरासा लोगों को कॉन्स्टिट्यूशनल सोल्यूशन चाहिए अपने स्टेट के अंदर। हमको कुछ ना कुछ अपने लोगों को देना है, वरना हमें एक्सप्लॉइट किया जा रहा है और हम अब कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करने वाले। मैं कॉम्प्रोमाइज़ करने वाला नहीं। Bubagrani bisingtwi je sara Tripura rajyo o je chini borok thansa wngwi chwng 70-72 bosor wngwi je chini political right theke suru khai chini hani chwng right maya, bibhinno bhabe chwng bonchona khlaijakmani, oboni yakni yoknani bagwi sara Tripurani Tiprasarok thansa wngwi phaimani jorao Bubagrani khorangno yachagwi. Oboni sathe sathe chini specially Sonamura tai Bilonia side o hwnkha khe chini Tiprasarok belai kheno deprive, politically hindi, nini education hindi, bebak digi deprive khaijakmani yagulo tini o chwng jora jora o onek political party khailaikha, chwngno use simi khaikha, chwng oboni bagwi belai kheno deprive, specially norok jotono saimano Tripura hani lukurok. Dhanpur hwnkha khe nini o Dhanpur thekeno tini o salsa Somor Chaudhary Home Minister wngjak, tai ex Chief Minister bo local MLA wngwi 20 bosor Dhanpur thekeno bo local MLA wngwi Tripura rajyoni Chief Minister bo wngjak, tai bortomano Central Minister Protima Bhumik ni elaka hwnwi mano. Dhanpur elaka chwng saimano Tripura rajyoni sobchaite durgom hwnkha hwnkhe Dholai hwnwi chwng saimano. Haiphano ang khai o norokni media ni bisingtwi ang sanani naio, phai nai pheri Dhanpur ditiyo Dholai Tripurani. Hwnkhe oboni bagwi chwng bwskango chwng kunu jorao phano chwng ha dophani bagwi Donpurni je Tiprasarok buini slai uklogo hai se kunu somoyo khorang tisa jeta kubui bastob kok. Tabuk se chini bubagrani bisingtwi, ha bubagrani bisingtwi je thansani khorango tabuk chwng oro saimano oro whole IPFT ni division body, youth IPFT tongo, tai CPM ni agibo belai talented BSC chairman rok wngwi phaijak, bibinno mane post o tongnai bibhagiyo leaders theke suru khaiwi GMP ni tai TYF ni kendro committee ni sodosyo rokbo tongo o jagao. Hwnkhe ang tini belai khe khakchango, tai bubagrano chwng loge rwmani bagwi Donpurni Tiprasarokbo tabuk ready je chini bubagra je khorang tisamani one last fight, oboni bagwi ang sakphangbo ready, tai joto Tiprasarokbo ready, tai specially chini Donpurni Tiprasarokbo ready. Khorok bwswk nukhungni tini? CSC member Harishchandra Noatia, hwnkhe secretary divisional Brajagopal Tripura, Bisu Noatia, Madhu Kumar Debbarma, Dinesh Tripura office secretary. Total bwswk sa? Total bwswk? Total bwswk? Total 50, BJP 40, BJP 5. Total 50, BJP 5, Family de voter. IPFT 40, IPFT 40, tai CPM 5, mane family ya, just top leaders, main leaders. Hwnkhe supporters to obo ground level o chwng obo taisa date khainai chwng oro ground o chwng joining program kotor khai khainai. CPM no bo sadi. CPM ni tongo oro Kunjolila Murasing, CPM Twiwanda local committee tei GMP ni member tei ex Mohanbuk BSC chairman. Tei Krishna Mohan Murasing, local committee GMP ni, Party local committee. Party local committee GMP ni, CPM ni. CPM ni. Hwnkhe Rabi Mohan Murasing, party. CPM local committee, tei TYF ni kendriyo, mane central committee ni member. Hwnkhe Gopi Podo Murasing, bo khoroksa social worker, bo tini join khaikha, haino hai BJP ni hwnkha hwnkhe Korno Manik Noatia, hwnkhe Keshav Tripura, BJP vice chairman, vice chairman bolte village committee ni vice chairman wngnai. Na chairman de. Hambai tini media takhurokno. Tai ang sak baithang belai kheno tongthogo. Tai chini dopha je chini bubagra bo chwngno pal nai tongo, chini Tiprasano mwthangani, aboni bagwi chwng chini Sunamura Kathalia division ni wngwi chini IPFT all division committee chwng bubagrani thani phai chwng join khaikha, karon chini oro local neta tongo Amiya Noatia, orono chwng biswas khaio, chini main foundation chini bubagra, bo hwnkhe chini Tiprasano thansa ni mari tai Greater Tipraland obono hamjagwi chwng phaimani. Division hwnkhe tamo? Ang hwnkhe Harishchandra Noatia, ang hwnkhe division ni president, yang tongo secretary, youth ni secretary, vice president rok, atisa rok thung phaibaijak. Oro je uposthit chwng Maharajani je thansa ni dagmani sara Tripura rajyo byapi. Agami dino chwng tei thansa o je oroi poroi bibhinno rajnoitik dol tabuk phano chini je Tiprasarok gurjagwi tongmani jotono phaiwi chwng tini oro phai jemon boni ei thansani mario phai kobol mani hai jotono phai ang ekjon bigoto dino Upojati Gonomukti Porishod khlai tongmani. Tabuk yagulo tabuk ei Maharajani thansani khorango phai gurjakha. Abo haino jotono agami dino chini Tripura rajyono jodi teibo chini borokno, chini jatino, chini rajyo hano jodi phiyoknani hwnkhlai, ei thansani mariono phai jotono kobolnani bagwi ang ahobban.